Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. All Rohingya Scholar Group or murubbi kiram, alim ulama, activist báiyain ól bála asó buli acá gorir. Ze yián tó keda map ana giyé, Arkanor map yián. Arkan hoódde ítarare kempen hoó, añára Arkan hoói. Yián óilde Arkanor map. Toi yiánor mazé ítara lekí aiyér de, military giya Rakhine Times or, Rakhine Mog bagi zibá asé, íbar hotá lekí aiyér de, rein aziya uiththé de sis ókkol. Toi tará kessúta lekér, aziya 30 tarík December 2021. Mogóttu bar dua diyó yó. Ehón loroiya añára, duñroiya ítara. Toi tará hoódde ki añára loroiya ítara duñroiya. Toi añára hoódde ki añára loroiya ítara duñroiya. Eçé bec kom óiye mosola, ítarar bote ítara duñrer, añára bote añára duñrir. Toi añára duñridde aijjó Bormaye añáráre hók dibou, hók loiyúm. Toi hítara duñredde añára yiánoré koubain óiccó goijjúm, ze niki añára azad, añára iínoré azad gorí felaiyí, añára yá hókumot goijjúm. Eén hoiyóre hítarar moncá endilla, añárar moncá Moge añáráre Bormaye aijjó dibou de. Toi aijjó mani nolor dibou de, híndilla ar yá. Toi dunó torfór hotár mazé. Te ehón aziyar statement, aziyar zasé iín tará niyalai donor mani, tarár bútore hoddúr foijjonto mukammal ham ói giyé hoódde yiánoré onora buzí faribálla buli aní diya giyé. Yián map a, ziyán sibi dóijje yián, yián óilde Arkanor map. Toi ze niki Arkanor mazé 17 wán town asé, 17 wán town loi aró ziyán Arkan boinné, toi yiánor zasé map yián. Te eçé ítara lekédde Rakhine Times or zibá tará ULA, ULA ar de AA zibá hoór yá. Toi ULA ttu AA boinné de, AA zasé tará, Arkan Army en hoódde yá. AA mani Arkan Army. Toi hítara lekédde koubain óucóre goríbolla buli, tará nize baze zibá hókumot goríbou, hókumot goríbou de híbar zasé mani, zobinor zasé map ókkol en hoódde yá. Toi Mogor Times or zibá ULA, AA zibá ye koubain óucó goríbou híbar, nemrir zasé, desa zaiya ókkol eriya, mani tará zaga zobinor zasé map ókkol. Hondúlottu cúru goríbou hoódde yián. Tará koubain óucó goríbou de yián. Toi foóila cúrur mazé bóle cúru goríbou de Arkan desar mazé koubain óucó goríbolla. Fothomású Arkan desare, foóila cúrur mazé Arkan desare tará koubain óucó goríbou de, mezaiya zibá zobinor zasé map dahár. Foóila cúru ek lombor mazé Mongdu, dui lombor mazé Busidong, tin lombor mazé Rasidong, sair lombor mazé Cokto, fañs lombor mazé Mimbiya, Mimbiya ari Momra hoódde yián eriya. Toi só lombor mazé Mrou, háñt lombor mazé Pernajue, ancto lombor mazé Pokto, no lombor mazé Mebung, 10 lombor mazé Palowa desa, ziyán niki Palowa desa asé yián eriya. Toi yiánoré zasé tará Annaute Khen hoór zasé yiánoré tará ziyán nam hoór yá. Toi iínoré tará 10cán zagaré age tará hókumot goríbou de yián zasé, tará ehón zasé hín. Tará koumolla dahádde eçé zasé duniyaiye dekíbolla, tará elan gorér endilla ar yá. Toi iín zasé elan goijjé de We Love Mongdo zibá midiya asé, híbar torfóttu. Iín óilde Mogor midiya uwá. Toi tarár iín tará lekí diriya. Hásoton aziya koumor muúntun ekkán iín deká forer, fora forer, zana forer, zana diya forer hoódde ekkán sis aiccé de asé ókkol eriya. Toi iínoré ekkána gorí aññí fura koumoré ekkán mocora dito saiyúm de. Ó añár koum, Rohingya koum, onorá iínoré ekká sai aró ibrot hásil goró. Aziya hon koum hoibar né, ibá Mog koum, ibá añárar niz bicí tole accíl dé endilla koum. Onorá tuarik sailé hoi faribá. Mog fúañti tákile yó añárar fúañti tará, tará Bormá loi aró afon kene añárar sát dil, kene Bormár sát dil. Tará dinimikká sát dite dite aijja zasé tará añárar uddá uore zaiyaré zasé ehón. Tará añárar uore hókumot goríbolla, añárar zagar uore hókumot goríbolla, añárar zasé endilla generation fuain fuaindor uore hókumot goríbolla tará endilla ekkán plan program mazé asé, ehón tará asé hoddé zasé yián onorá aijja tarikor mazé aiyóre tará 2021or akéri dinor mazé foijjonto ki hotá hoór só tuáñra. Tará mep tep loiyaré zasé, tará aziya koumor muntu dahádde añára Arkanor mazé kubain ucco gorim en hoiyaró tará iín keéngorí farer, ki loi farer. Seraf ettehad ettefak. Seraf tará bútore ekkán ettefak óiye, tará bútore unity óiye, beggún zasé uggúa óiye, étolla bóli tarár bútore ekkán yián joldir sáte ham gorí faijjé. Tará ar Bormá loiyó maramari diyaró daháiye, Bormáre zasé 2018 lóti 2019-20 foijjonto tará maijjé. Te mari baade asé Bormá taráttu kessú luksán óiye, Bormáttu kessú luksán goijjé, tará héndilla ekkán hamó gorí daháiye. Te ehón sarimikká tará ziti óiye, zitta óiye wa. Te héçe bútore zasé añáráre añára na ettefakor mazé añára ehón Bormá loiyaré ki añára dud dóijjum, añára bútore añára fitina fazza loiyaré añára ehón oinno decór zobinor mazé aiccí, yá bade añára dec bidecor mazé zasé zaga zaga añára así, oinno decór mazé. Añárar wotón hoóde yián ki añára nize yó no buzír, añára zasé nizor generation ókkolore eddin keéngorí buzáiyum hoóde yián zasé hár ekzonottú buzái faron sa, ó fuain fuaindore generation ókkolore añárar zobin Arkan de yián. Te añárar zobin Arkan óile yó añárar zobin ola ki goijjé hoóde yián zasé. Toi nizor fuaindore nize añárar zobin en hoité hár ekzonottú ekkán zasé córmindagiri óibo, kiyólla e digital zomana fuain fuain knowledge bari zargói. Toi ehón añár bafdada, añár dada, añí folana, añár fuainde zasé ki hoibó en hoilé ekkán báfa foredde. Te añárar ham zasé na ettefaki nakam óiye de híinoré arzonore buzáiba keéngorí. Te étolla bóli zasé hár ekzonottú híinoré buzí faron sa, aziya Mog bagi aiyóre zasé kubain ucco goríbolla bóli zasé aijja añárar zagar uore tará híine elan goríbolla bóli zasé, sairé aziya elan gorér mep tep loiyaré zasé aijja Mongrúttu cúru goríyaré zasé aijja tará híine ek lombor dui lombor diyaré zasé nombor foijjonto zasé tará cúru gorí diyé wa. Toi onorá buzí faribólla bóli aní diya giyé onorá aijja hálotor takaza onorá báfi só, aijja Moge ki gorí félar, añára ki gorír, añára bútore añára aijjó foijjonto unity aibólla bóli añárattú kucíc nái. Iyó óile ekkán onorá unity aiyó, yá baade asé ehón Bormá loi larái goríba, Mog loiyaré zasé mili zuli hondilla ettefak goríba hoóde yiánoré onoráttu ehón decision loibar ottó hálotor takazar uore. Te étolla bóli zasé, ehón añárattú uggúa endilla fore hale zaiyóre uggúa team zoruri óibolla bóli uggúa hotá hoilam de accíl. Hondilla en hoilé añárattú zasé endilla Mog loiyaré zasé, Mog bagi loi, añárattú endilla Bormá loi, añárattú endilla fura international level loi, añárattú zasé endilla lead gorí de endilla báindor bútore añárattú en uggúa team lagibo, ze team uá niki añárattú ehón Mog bagi adde Bormár hókumot loi to larái gorí mari dóri hók to lou foribó de lou foribó, lekin Mog loi uggúa understanding uggúa zasé, añárar loi ettefak táibolla, hondilla táibo hoóde yiánor uore añárattú uggúa research goríbolla, endilla uggúa fura koumottú uggúa team zasé, beca beci zoruri óit fare falla fore zaiyóre hén hoitó mone hoór. Toi kiyólla en hoilé añára honó Mog loiyaré Mogoré baijjé sák gorí furaibólla honó añára Arkanoré azad goijjóm de, híyan honó añárattú target, añárar bole hole, añárar októr hálote añára honó yían dahá no zar. Fir bhi duwá koum éçe bútore fúañti táa furó de yíano dahá zar de hísafe. Toi bout bosór óite asé añárar murubbi arubbi endilla, añárar zasé alem ulama ókkolor target ó zasé, bout dilla asé, héçe bútore asé, kessúta añárattú zasé, yían zasé, ek zobanar mazé, añárattú bout bosór óite asé, añárattú zasé Arkanor mazé asé, musolman hókumot accíl yían tará yó zane, duniyai zane, añára yó zani, beggúne zane. Yá baade yó zasé Arkanor mazé ehón muúntu zaiyóre zasé hámaka Islami hókumot aibó ehón hoódde yíanor mazé óite ekka bor muckil asé, fir bhi héçe bútore endilla ekkán target ó foribó, zeén niki fura koumor bútore himmot adde asé, plan program tagot beggún loiyaré asé, incállahu taala ódde óile incállah Arkan zasé, Abar zasé hoóde Arkanor mazé Islam hókumot aáit fare, fir bi ehón zasé woktór hálotoré namumkin dahá zadde, añárar hárkot loiyóre añáráttu ehón ódode Mog loiyóre mili táa foribóde yían ekkán target dahá zadde hísafe hotá iín hoó zar, onorá beggúne buzí faribálla buli. Baki ehón Mogor hárkot ókkol Moge gorédde, hotá ókkol Moge barbar ki hoór, Moge statement niyalaiyóre enzadder, Moge boóut dhíla hotá hoiyóre enzadder, fura koumoré tará añára híin kessú buzí nofarir, añára bútore añára zasé híinoré saiyódde zasé unity ói nofarir. Añára Mogor hárkot ókkol saiyóre Bormar híin tó félai dó, Bormá tó ehón duniyai adde asé, Amerikaye, Bormaye, ehón NUG ye zasé, tará ehón bicí mocgúl asé. Ehón añáráttu asé understanding óforedde Mog loiyóre Moge zasé híinoré rit buzí git gar, Moge zasé ehón Bormar hálot dekí aró Borma oinno mikká mocgúl. Tó Bormar hálot dekí zasé ehón Moge zasé Musolmanolla, Rohingyalla buli asé alok gorí zasé, tará endilla statement niyalai, tará endilla asé propaganda ókkol zasé, endilla hotá ókkol niyalaiyóre tará ehón zasé ki decision loito saár hoilé onorá beggúne buzí faro. Yían ekkán kún horabi mosola óit fare, oinno óit nofare, iínor sombonde báfibolla buli ehón Arkanor mazé becá becí maincé báfa sinta gorér. Yá baade yó zasé, aijja yó boóut hóbor laimmé, endilla Mongdu uttore zasé, endilla tará ódode agor dóil endilla maná gorér, taná gorér, boóut dhíla propaganda ókkol fúna zar, endilla tará zasé, endilla ekkún horabi mosola, endilla koumi fózat tulíbolla buli endilla Mogor bútore honó Mog beggún noóileyó, endilla Mogor bútore ódode, endilla zasé hodún bicí hóraf Mog ókkol asé, koumi nosaáde endilla, endilla maincé zasé, ehón yían mamela fítina fózat óibolla buli bicí saádde endilla dahá yó zar. Ar onorá ze boóut dhíla documentor mazé boóut dhíla endilla leká forar mazé onorá dekít faro, boóut dhíla fora za endilla lekíya boóut dhíla uçé, tetella Moge becá bicí kucíc gorér, yíanoré zasé tará mani, añárar hók, añáráre zasé Bormaye nodibólla, tará yó zasé añáráre fúañti noraibólla de nodibólla boóut dhíla tará kucíc gorí saár. Fir bi tará bútore hodún gom manúic asé de tará ódode ki hoó, Rohingya yó añárar fúañti táa foribó, Moge yó zasé hoódde ki Musolman ó, Rohingya yó añárar fúañti táa foribó de añárar ekkán zagar héen hoódde asé boóut zone onorá fúnit faro. Yá baade yó biyánta cúkuriya gorír hár uggúa Rohingya koumor zasé lead gorédde báiyain ókkolor, iínoré ekká research gorí onorá fura Rohingyar koumolla ekkán ettehad adde zasé, keéngorí koumor solution, ettefak keéngorí óibo hoódde yían zasé ekkána gorí. Iínoré saiyóre kiyal gorí aró boniyóle bicí behétor óibo. Assalamu alaikum.